seinni hluta á skyggnupakka númer 22 og eins og höfum minnst á þá alltaf möguleiki á ákveðinni mettun í svona rafsegli eins og sviðsafningar eru í afstraumsvél og hérna skulum við horfa á 3 mismunandi framsetningamöguleika á því hvernig mettunin kemur fram í líkani af vélinni. Við höfum verið að skoða svona línurit sem sýnt þetta lengst neðst til vinstri. Línuriti sýnir samband segulmögnunar straums eða sviðs og spennu á akkeri EA. Og þetta samband hérna hefur ákveðna mettun af því að kurvan sveigir til hægri og hérna kurvan sveigir til hægri og sem sagt, við sáum þetta í kringum kritiska sviðsrásaviðnám sem ég nefndi hér í síðasta fyrirlestri eða svo. Samband EA og EF og þar með erum við að tala samband EA og skulum bara skrifa formúluna upp. EA sama sem konstant sinnum phi sinnum omega fyrir ákveðin hraða omega og án mettunar þá samband segulmögnunar straums eða segulflúgs línulegt á milli EA og phi en að því að það mettun til staðar þá sveigir ferillinn svona út af til hægri og þetta miðast við sem sagt ákveðin snúningshraða. Hér þessi kurva miðast við 1000 RPM eða stendur þetta 1000 RPM sem að því auðvitað bara 1000 snúningar á mínútu. En það líka hægt að stilla þessu upp sem samband flúgs og segulkrafts eða þá að stilla því upp sem samband spennu og segulkrafts. Það er umverulega svipað ég var að minnast á í upphafi. Og allar þessar kurvur pela í sér ákveðna mettun. Þannig að það er ein ákveðin kurva við hraðan omega m og síðan helmingi minni við helmingi minni hraða þá önnur kurva sem helmingi lægri samanber þessa formúlu hérna. Við sjáum hérna á þessari skygnu hliðstæðar myndir úr kennslubókinni og við sjáum líka á þessum myndum svokallaða loftbilslínu. Það þýðing á hugtakinu air gap line sem við sjáum hérna sem beina brotastrika línu og það þýðing á hugtakinu air gap line sem að segir til það ef að loftbili væri eingöngu ráðandi og mettun kjarnans ef kjarnin myndi leiða óendanlega vel og engin mettun væri í honum þá væri loftbili eingöngu ráðandi. Loftbilið línulegt og það engin mettun í því og þess vegna myndi þessi brotna lína hérna á myndunum hvort sem að við erum að túlka myndina sem flúgs sem fall af segulkrafti. Segulkraftur hérna niðri á þessum línuritum öllum. Hvort sem að ræða flúgs sem falla segulkrafti eða spennu á akkerinu sem falla segulkrafti. Við höfum þessa svokölluðu loftbilslínu air gap line en mettunaráhrifin koma fram sem frávik frá þeirri línu og við fáum eina svona kurvu fyrir hvert tilfelli af hraða. Þetta sem sagt svona grunnatriði af grunnatriði í sambandi mettun á svona vélum
Ég ætla að ítreka aftur þessar skilgreiningar. Við erum búin að fara yfir það, skilgreiningar á lykilhugtökum til að geta skoðað vafninga í jafnströmsvél. Nú förum við að snúa okkur að því hvernig útfærsla á vafningum með því að kombinera, með því að sameina slaufur, spólur í vafninga. Við höfum við erum búin að fara yfir þetta. Ég ætla bara að minna á hugtakið leiðari sem er hlið í spólu. Það er líka kallað á enskunni turn side. Við erum að tala um slaufu sem er þýðing á hugtakinu turn. Þetta er slaufa sem er tengd saman í lokaða slaufu ef það er tenging hér á milli S og F. Við erum að tala um hugtakið spólu sem eru margar slaufur tengdar í seríu, og við erum að tala um hugtakið vafning sem eru margar spólur tengdar í seríu eða jafnvel parallelt. Þetta má segja að sé einhvers konar stigveldi í hönnun og greiningu vafninga eða þessa hluta á jafnströmsvél. Við erum að búa til flókin vafning með því að byggja einhvers svona píramíta af þessum hugtökum. Byrjum á leiðara sem er hlið í slaufu og við setjum saman slaufur í spólu og við búum til vafning úr þessu. Hér er praktísk mynd af því hvernig í sæmilega stórri jafnströmsvél þessi hugtök geta litið út. Hér er mynd af spólu samastendur á nokkrum slaufum eða samsíða leiðurum. Við sjáum að þess er vafið saman í leiðara sem nær utan rótorinn einhvern veginn, og síðan er vafningurinn settur saman í jafnströmsvél úr mörgum spólum, og við fáum táknmynd sem er svona, en í raunveruleikanum er að ræða svona víra eða leiðara sem eru settir saman hlið við hlið og raðað í raufar á rótornum. Og hér er mynd af svona spólum og hvernig þeir eru búnar til, og utanum allt saman er einangrandi efni. Við sjáum einhver stikkorð sem að lýsa því hvaða einangrun er sett. Hér er sett teip og önnur einangrun, turn insulation, glass protective tape og svo framvegis. Það er alls konar einangrunar efni milli leiðarana og þetta er kannski fyrir frekar háa spennu eftir aðstæðum og eftir í hvernig vélarnar eru. Akkerið er jú hannað þannig að það eru raufar eins og við höfum séð í öðrum gerðum véla. Akkerið er sívalningur. Hérna sjáum við rauf með mörgum leiðurum í, og raufarnir eru svona hlið við hlið, og á milli þeirra er ekki pólar. Þetta er ekki pólar, heldur er þetta svona leiðandi skinnur, og við röðum leiðurunum upp í þessar raufar. Það merkilega er að það er ákveðin halli á raufunum. Sjáu þið, þessar raufar er ekki alveg samsíða öxlinum. Það er gert til þess að jafna spennuna í vélinni. Hugsið ykkur að rótorinn sé að snúast, og þá er mismunandi hluti af leiðaranum eftir endilöngrum rótornum að fara og kljúfa segulínunar á mismunandi tíma. Það gerir það verkum að spenna sem að spanast upp, hún er að spanast upp á mismunandi tíma og jafnast því út og leggst ekki alveg beint við af því við höllum raufunum, og það er örlítið annar tími sem að þessi hluti raufarinnar fer fram hjá ákveðnum pól með þennan hluta. Hérna höfum við dæmi hvernig svona vafningur getur vafið sig í gegnum raufarnar á svona vél. Og við höfum hefðbundnar aðferðir við þetta. Það eru segulplötur og það er akkeri með raufum, slotted armature, og við höfum raufar sem eru ekki samsíða ásnum, heldur hafa ákveðin halla miðað við ásinn. Hér komum við síðan að smá nasasjón af
því hvernig maður hannar vafning í jafnstreymisvél. Og eitt af því sem við komum til með að skoða eru svona hugtak eins og lykkjuvaf sem þýðing á lappvænding. Og ég ætla ekki að fara mikið út í það núna vegna þess að bara við skulum svona hugleiða, við skulum bara svona skoða í rólegheitum það hvernig menn hafa gegnum tíðina verið að teikna þessa vafninga á jafnstreymisvél og sem sagt skilgreina á þægilegan hátt, og þá erum við raunverulega að fletja út rótorinn eða akkerið. Það er rauf eftir endilöngum rótornum. Annar endi á rótornum er sýndur hér. Hinn endinn á rótornum er í rauninni þessar tengingar hérna. Beini hlutinn, raufinn á rótornum, er þessi litli bútur hérna. Þannig að við erum búin að fletja hann út. Yfirborð rótorsins er sýnt svona, þetta er sýnt í tveimur víddum bara á blaði. Bæði yfirborð rótorsins, síðan framhliðin þar sem bustarnir eru, og það eru skinnur, tengiskinnur og bustarsnertur. Það eru tengingar á vafningum, það eru tengingar á slaufum, spólum og hvernig maður gerir úr þessu vafning. Það eru straumstefnur sýndar og það eru segulskaut. Við sjáum hérna N og S, við sjáum hérna 6 póla vél, þess tilfelli. Hér er önnur skýringamynd hvernig svona samsetning gæti litið út, og þetta komum við til með að skoða betur aðeins síðar. Þannig að þetta er svona bara smá inngangur eða nasasjón af því sem kemur. Þannig að þetta er þá raunverulega endinn á þessum skyggnupakka númer 22, og hérna hefðbundin svona stuttur listi yfir heimildir á eftir.